Ankara'dansa geri adım yok. Türkiye, Rusya'dan S-400 alma kararından geri adım atmadı, Amerika Birleşik Devletleri tehdidin dozunu arttırdı. Amerikan Savunma Bakanlığı Pentagon, Türkiye'nin Rusya'dan S-400 savunma sistemlerini satın alma kararını gerekçe göstererek F-35 savaş uçaklarının transferi için gerekli materyallerin Türkiye'ye gönderilmesinin askıya alındığını duyurdu. Açıklamanın tam da Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun NATO zirvesi vesilesiyle Washington'a gerçekleştireceği ziyarete saatler kala yapılması dikkat çekti. Kararı açıklayan Pentagon sözcüsü Mike Andrews, Türkiye ile bu önemli konudaki diyalogumuz sürmektedir dedi. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'nin F-35 uçaklarının Türkiye'ye teslimatını durdurmak için attığı ilk somut adım olarak yorumlanıyor. Halihazırda Amerika Birleşik Devletleri'nden 100'den fazla F-35 uçağı sipariş eden Türkiye, programın üretici ortağı. F-35 savaş uçaklarının gövde, iniş takımı ve kokpit göstergeleri gibi bazı parçalarını tedarik ediyor. Pentagon sözcüsünün üretimde bir aksama olmaması için Türkiye dışında başka ülkelerin de değerlendirildiği yönündeki mesajı da dikkat çekti. Geçtiğimiz haftada Amerika Birleşik Devletleri'nde Demokrat ve Cumhuriyetçi Parti üyeleri F-35 savaş uçaklarının Türkiye'ye teslimatını S-400 füzelerinin teslimatının gerçekleşmemesi şartına bağlayan bir tasarıyı Senato'ya sunmuştu. Amerikan Dışişleri Bakanlığı da Ankara'nın Rusya'dan S-400 hava savunma sistemlerini teslim alması durumunda Washington'ın Türkiye'ye yönelik yaptırımları devreye sokabileceğini söylemişti. Rusya ile Türkiye Aralık 2017'de S-400 füze savunma sistemi satışı için anlaşma imzaladı. S-400 füzelerinin bu yılın sonuna kadar teslim edilmesi bekleniyor.